Wel, Eiri, croeso cynnes ato ni, sôn am gigs Cymdeithas yr Iaith yn yr Eisteddfod. Fi'n gwybod tipyn am rhain, mae da fi un ferch sy'n ni'n 15 oed, ac mae yna gymaint o gyffro, achos cyn i maes B ddechrau, mae yna rai nos weithiau gyda chi, lle mae pobl ifanc sy'n ni'n 15 yn cael mynd mewn i clywifor. Ie, oes. Mae gennym ni tair nos ar ddechrau'r wythnos. Mae nos Iol, nos Lun a nos Fawrth, lle mae unrhyw un dros 16 mwy oed yn cael mynd yna. Mae'r nos Sul, mae gennym ni bandiau fwy lleol wedyn, so ni'n meddwl bod yn dda fel dangos bandiau lleol a bandiau ifancach hefyd. Oedden mae Cyndelas ar y nos Lun gyda ni. Mae hwnna'n mynd i fod yn dipyn y noson. Ydy, mae hwnna'n gwerthu'n rili dda. Fi'n credu bod hwnna'n mynd i fod yn boblogaidd iawn. Ac ar y nos Fawrth, mae'r Eira gyda ni hefyd, so mae hwnna'n rili gyffroes. So, tair noson, a maen nhw'n gorffen bach yn gynt hefyd na'r lleill wedyn. Felly, faint o gloch mae'r nosweithiau hynny? So, mae'r nosweithiau gyd drwy'r wythnos yn dechrau am handi saith, ond fydd y tair noson yna yn gorffen yn mynd ar ddeg. Ie, a wedyn. Wel, i bach yn gynt iddyn nhw. A mae wych yn ar y sôn, cael lleoliad mor iconic i ffwrdd o'r fai sy'n steddol fel petai neu'r bai. I bobl ifanc cael cymryd rhan yn cerddoriaeth iddyn felly nhw'n cael pan nhw'n Ie, yn sicr. Oedden ni'n rili falch bod ni wedi cael clwbifor, ac oedd hynna'n rhywbeth oedden ni'n rili eisiau cael. Mae jyst yn lle mor iconig, a mae wedi cael gigs Cymraeg yn blynyddoedd a blynyddoedd. Dyna lle oedd y gigs tro diwetha oedd Eisteddfod yn Gaerdydd. Felly, ie, ni'n gobeithio bydd hi'n... Ie, a wedyn wrth gwrs bydd y bobl ifanc yn tyrru maes B, unwaith mae hwnnw yn agor yn nos Fercher. Mae'n nosweithiau gwahanol gyda chi wedyn, yn dweud? Ie, mae'r vibe yn newydd chydig fach wedyn o nos Fercher ymlaen. Mae Mick Stevens a Heather Jones a Jamie Bevan nos Fercher. Oedden nos Iau mae gennym ni Tŷ Gwydr, Llwybr Lleithog, Ani Glas a Pasta Hill. So fydd hwnna'n noson bach yn wahanol, ond dwi'n meddwl bod yn neis cael rhywbeth gwahanol wedyn. Ie, felly chi, mae'n amlwg yn bwysig, ti'n cydbwyso beth sy'n ar y maes i beth ydych chi'n gynnig er mwyn darparu gwasanaeth a darparu cerddoriaeth. Ie, rhywbeth i bawb felly? Ie, oedd hwnna'n rhywbeth oedden ni eisiau gwneud yn siŵr bod ni'n dod amrywiaeth o gerddoriaeth fel. Mae dim yr un band sy'n chwarae yn bob man, achos mae hynna'n ddiflas hefyd. Ie, oedd hwnna lot o beth o'n i'n trio ystyried cynrychiolaeth merched hefyd, wneud yn siŵr bod yna ferched ar bob blaen bob nos. Mae hynna yn bwysig yn enwedig bod dau begwn yr enwau mawr dechrau a diwedd. Bryn Fôn a Geraint Jarman. Ie, yn union. Mae'n anodd, allwch chi ddim peidio cael Bryn Fôn a Geraint Jarman chwaith, rili. Ond mae Gwenno gyda ni ar y nos Wener, a mae hwnna'n mynd i fod yn noson rili dda. Ni'n rili falch o cael Gwenno.